Hrơi anai Jrai New Free, bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơmơi dŏ anih ataih ƀu rơkuih ayŏng adơi plơi pla ah, ta ƀuh ră anai lĕ tơlơi gun tăp hăng tơlơi hơdip. Ta pô lĕ ta mơ̆ kơsem lăng ôh, ta ƀuh ră anai lu ta kơ tơlơi rŭng ƀơi lŏn ala anai. Anŭn tơlơi rŭng lŏn ala anai hiư̆m pă ta ƀuh mĕt wa. Yua hlơi ngă. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơmơi kiăng ră lĕ mơtă mơtăn kơ ană ƀôn sang Dêga ta kiăng ta thâo klă abih bang bruă hơdră. Laih dơ̆ng kơ ră anai ta hơdip hiư̆m ƀơi, ta kiăng djơ̆ amăng tơlơi phiăn. Laih thâo djơ̆ hăng sang anŏ, thâo djơ̆ hăng ayŏng adơi mĕt wa khua mơduôn ƀôn sang anih ta jĕ. Anŭn kơmơi dŏ anih anai mĕt wa ah, mơi kiăng ră tơlơi biă, mơi hmâo tơlơi rơmông ôh, kơsem lăng tơlơi pơhing. Tăp năng mơi mă tơlơi pơhing arăng, mơi pơhmutu anai kơ tơlơi pơhing kơ ană ƀôn sang Dêga ta pô. Tăp năng mơi lu mơi tui sem lăng hiăp hăng mĕt wa dih ƀôdah wa anai. Ta ơi dih ƀôdah mĕt anai. Kiăng tơlơi thâo, tui ĕp tơlơi rơgơi, tơlơi ĕp tơlơi thâo hluh. Abih bang phung djuai mơnuih. Anŭn lĕ lu mơnuih lĕ kơmơi hiư̆m pă lĕ ƀing ih tui hiăp pô dih hiăp pô anai. Ƀing ih hiăp anai hiư̆m pă ƀing ñu krô mơ̆ hă. Anŭn lĕ mơi tơlơi ƀing ñu ƀing ih tơña anai ayŏng adơi mĕt wa khua mơduôn ƀôn sang ah. Mơi lĕ tơlơi pơhiăp mơi lĕ ƀu hmâo ruah mơnuih ôh. Yua hơget lĕ. Wơ̆t kơnuk kơna Yuan. Ñu kiăng pơčah mơi mă hiăp mơ̆n. Yua hơget kơ mơi kiăng thâo, mơi mă hiăp ñu anŭn yơh mơi phŏng đĭ. Ñu hiăp djơ̆ lĕ. Lĕ ană ƀôn sang ta hmư̆ găl ƀu găl. Anŭn akŏ ñu mơi tŭm lĕ Jrai New Free. Jrai New Free anŭn lĕ, tức là free, ƀu hmâo pô hlơi ôh, ruah pô anai thâo hă, kiăng ñu rơgơi thâo hră mơar kah mơi brơi ñu pơhiăp. Ƀôdah kiăng tơlơi hiam klă kah pơhiăp, abih bang mơnuih tui pơhiăp sel đôč. Laih dơ̆ng mơi pơhiăp anai kar kaĭ mơ̆n, mơi pơhiăp anai lĕ mơi ƀu hmâo thuộc lĕ pô hlơi ôh. Mơi pơhiăp anai kiaŏ tui kơ mơi ƀuh ană ƀôn sang kiăng. Ƀu djơ̆ ôh, tŭm tơlơi ană ƀôn sang tơña mơi pơdŏp hĭ, tŭm ană ƀôn sang ruă ruê ngă hiam klă mơi mơdah mơ̆n, mơi mơdah abih bang. Wơ̆t sat, wơ̆t hiam, wơ̆t mlŭk, wơ̆t rơgơi, mơi mơdah abih bang. Yua hơget kơ mơi kiăng ngă tui anŭn lĕ, mơi kiăng ngă tui anŭn lĕ brơi tŭm klŭm ană ƀôn sang ta hrăm tui lăng tui kơ tơlơi hơdip. Tui duah tơlơi hiam. Ñu hmâo tơlơi pơngač kah, ñu hmâo tơlơi kơnăm mơmŏt lĕ hmâo tơlơi pơngač. Ƀu hmâo ôh lĕ pơngač sel, kăn lĕ lĕ mơ̆ pơngač kơnăm mơmŏt anŭn. Anŭn mơi thâo abih bang mơi ngă anai lĕ, mơđung tơlơi Jrai New Free anŭn lu. Yuan ñu hil mơ̆ kơ mơi. Ƀing mă bruă kơnuk Yuan ñu hil mơ̆ kơ mơi. Yua hơget ñu hil. Ñu hil ñu sơngă kơ mơi ƀu thâo či. Yua anŭn yua mơ̆ sang. Yua dah ñu mă mơi ƀu găl. Ñu hil mơi ƀu năng ôh. Yua hơget lĕ, mơi ƀu hmâo ngă sat ñu ôh. Kơnơ̆ng mơi pơhiăp, kơnơ̆ng mơi pơdah. Bruă hơget ñu ngă ƀu djơ̆ mơi khŏm pơdah mơsĕ anŭn. Anŭn yơh ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi ră ruai. Brơi abih bang ană čar kơmar ta lĕ pă ta nao pă ta dŏ. Ta anăm wơr bĭt ôh kơ ta či pơphun pơlăm. Ta kăn wơr bĭt lĕ mơ̆ kơ ta kơnuih ană Jrai pô. Ta ƀu djơ̆ ană Mi, ană Prăng, ană Yuan ôh. Anŭn kơ hmư̆ mĕt anai wa dih ră ruai kơ tơlơi ană ƀôn sang ta lĕ. Tăp năng nao pơ Mi thâo hĭ tơlơi Mi yơh, wơr bĭt yơh tơlơi Đê, wơr bĭt yơh tơlơi Jrai. Ka ƀu lĕ dŏ čar arăng lŏn čar ta pô yơh, mĕt wa. Tăp năng tơlơi pơhiăp tơlơi adoh ƀu hmâo ta adoh hĭ tơlơi Jrai ta, adoh tơlơi Yuan sel yơh. Lĕ ka ƀu lĕ adoh, čih tơlơi Jrai kăn thâo lĕ mơ̆. Čih hiăp tơlơi Yuan, čih tơlơi Yuan mơ̆. Tơlơi anŭn yơh ƀôn sang. Kơ mơi yit lĕ biă ră ruai anai. Brơi kơ tơlơi tŭm klŭm mĕt wa khua mơduôn ƀôn sang, brơi ta pơhrăm kơ ană biă, ană dăm, ană dra ta. Hă anai lĕ ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ arăng thâo ih sa čô mơnuih Jrai. Tơdah hơget ih ngă bruă ih kiăng lŏn čar, ƀôdah hơget ih khŏm thâo tơlơi phiăn ih pô. Mơ̆ng anŭn tơlơi phiăn ih ka ƀu lĕ tơlơi phiăn ih, tơlơi pơhiăp ih pô ƀu hmâo thuộc lĕ pô lĕ. Anŭn kah arăng thâo ih yap sa čô mơnuih. Người dân bản địa. Tơdah tơlơi ih pô ih ƀu thâo lĕ mơ̆ ih thâo mơ̆ tơlơi Mi, tơlơi Prăng, tơlơi Yuan ih thâo tơlơi pô ih ƀu thâo hiư̆m mă tơlơi arăng yap ih. Arăng yap ih mơnuih Jrai phun mơ̆. Arăng yap ih jing mơnuih lai đôč. Ƀu yơh. Anai yơh ƀôn sang kơ mơi lai tơlơi čun tơ anŭn. Pap ñe hmâo ñăn ƀing sang. Yua anŭn mĕt wa ah, plơi pla kơ tơlơi mơi tơlơi anai, mrô sa mơi kiăng kơ ană čar kơmar ta lĕ abih bang bruă ta nao wơr bĭt ôh phŭn akha ta pô. Yua hơget lĕ, phŭn akha ta anai yơh pơkơjăp khă dah ơi yă amĭ ama plơi pla đưm đă rơbru brăp tơ mơ̆n. Samơ̆ kơnuih ta, ta nao wơr bĭt ôh. Tơlơi phiăn ta. Yuan pơhiăp Yuan ñu lĕ anŭn phong tục tập quán ta pô. Anŭn lu ayŏng adơi ta dŏ čruk jơlan hơnai. Nao pơ Mi đa nao plih hĭ kơnung. Mtô ñu tui kơ djuai kơsor ñu ngă hĭ. Djuai nê đa, đa djuai rơmah đa. Đa đa lĕ ană biă lĕ anŭn ƀu hmâo yap tah kơ tơlơi phung amĭ mă phung ama dơ̆ng. Hiư̆m pă tơlơi anŭn ta lăng djơ̆ mơ̆n pă. Yua tơlơi phiăn rĭm čar ñu hmâo phara phara. Čar Yuan kơ pha mơ̆n, čar Mi kơ pha mơ̆n, anŭn yơh. Ta kiăng tơ khoa học kơ lĕ drah ama kơ ama. Pơ ta mơ̆ng đưm đă ka hmâo ôh. Djai, tơlơi djai anai lĕ, djai anai lĕ. Ană kiăng tơ ama hmâo. Djai anai anŭn. Pru bia yơh. Djai ung, hiư̆m pă. Ană kơ hmâo anŭn băng amĭ kơ. Yua tơlơi anŭn tơlơi phiăn mơnuih mơ̆n pă. Samơ̆ ta lĕ hmâo ôh, mơi hơnai lĕ kơ tơlơi phiăn ta ƀu djơ̆ ta kiăng plih yơh. Ta kiăng tơ kơnung ană, ta lĕ kiăng tơ kơnung ama. Ama kơ kơnung ama, kơ amĭ kơ kơnung amĭ kơ tơlơi phiăn anŭn mơ̆n mơ̆ đưm. Ta kiăng Yuan iâu kiăng phă lĕ hĭ kơ tơlơi anŭn hiư̆m pă lĕ. Anŭn yơh ƀôn sang. Tơlơi anŭn mơi hmâo mơ̆n tơlơi rơngot. Yua dah lu rĭm čô ană ƀôn sang thâo mơ̆n phara phara. Tơdah ta kơsem mơ̆ng tơlơi phŭn dơ̆ng, phŭn hră đưm đă ră hlâo dih ta ƀu thâo plih ôh. Anŭn anai mơi dŏ anai ruă rơwe kơ tơlơi pơhing anai mơ̆ng Jrai New Free. Kơ kơđing lŏn čar tơpơngư. Brơi abih bang, brơi ta anăm wơr bĭt ôh. Ta anăm hmư̆ tơ kơ arăng ôh. Tơdah ta kiăng lŏn čar ta pô, abih bang bruă ta khŏm thâo tơlơi phiăn. Khŏm thâo kơ ta pô lơi. Khŏm thâo kơ kơnung djuai ta pô, laih ta bruă hơget ta ngă ta bang kơ ta pô, anăm bang kơ mơnuih tơdah ôh. Anŭn anai mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang, kơ tơlơi mơi lĕ anai. Lu mơnuih lĕ mơ̆ gih tơm anŭn wai hiăp, arăng hil gih kơ ñu răm djai gih. Yua mơi đuaĭ anai lĕ ƀu djơ̆ mơi đuaĭ. Đuaĭ đač mơi đuaĭ yua arăng kiăng djai. Dah mơi ƀu pơhiăp ăt arăng djai mơ̆ mơi mĕt wa. Ƀu dah mơi pơhiăp arăng djai mơ̆. Yua dah hơget lĕ tơlơi djai dŏ mơi lĕ. Kơ kơnap kơnap dŏ mơi lĕ. Hơdră tơlơi truh kơ ta rĭm čô ta anŭn kơnơ̆ng Ơi Adai ñu thâo. Tơdah ih mă bruă djơ̆ Ơi Adai ñu wai lăng, hiam klă. Ƀu tơdah ih mă bruă ƀu djơ̆ ôh hiư̆m pă. Brơi Ơi Adai ñu jao kơ yang sat yơh, yang sat ñu brơi lung lăng ih, ñu khŏm mă ih. Tơlơi anŭn tơlơi mơi pơmĭn mĕt wa. Mơi hmâo kơdŭn ôh, kơ̆t mơi ƀuh, kơ̆t mơi thâo, mơi pơdah grŏp hrơi mông tăm yơh. Hlơi mă djơ̆ mơi lĕ djơ̆, hlơi mă lĕ ƀu djơ̆ mơi lĕ ƀu djơ̆ ôh. Ƀu hmâo ôh mơi ƀing pô anai pơgang pô adih, hmâo ôh. Mơi lĕ jing ƀu hmâo thuốc lĕ pô hlơi, tơlơi phiăn pô hlơi ôh brơi mơi đung anai. Mơi lĕ jing mơnuih ană ƀôn sang. Mơi ƀu djơ̆ khua anai khua adih ôh. Mơi lĕ jing mơnuih ƀôn sang. Abih bang. Lu ayŏng adơi plơi pla. Mĕt wa khŏm dŏ plơi pla tơña anŭn gih tơpul hlơi lĕ. Tơña anŭn. Anŭn kâo lĕ abih bang bruă ană arăng kâo ƀu thâo ôh, tơ kâo pô anŭn tơpul ană ƀôn sang. Yua hơget kơ mơi kiăng lĕ rơmô ană ƀôn sang. Ană ƀôn sang lĕ, mơi dŏ kơ ană ƀôn sang lĕ. Ƀu hmâo khua adih, ƀu hmâo khua anai. Pô hlơi djơ̆ mơi lĕ djơ̆, pô hlơi lĕ ƀu djơ̆ mơi lĕ ƀu djơ̆. Tơ anŭn. Mơi jing ană ƀôn sang. Anŭn mĕt wa khŏm dŏ ah plơi pla kơ mơi rơtlê anai. Mông anai hlâo mơi kiăng jưh mơtă mơtăn brơi ană ƀôn sang ta hmư̆, tơlơi tơlơi brơi ta pơñen kơ lĕ abih bang bruă hơget tơlơi hơdip ta mơ̆ng anai tlôn tơ ka ƀu djơ̆ ôh. Tŏ mơ̆ng hrơi anai brơi ta plih. Dah tơlơi hơdip ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo anai djơ̆ laih, rơkâo mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp brơi ta ngă hiam hloh dơ̆ng. Brơi kơ ană čar kơmar ta dŏ čang rơmang, brơi ană biă ană čô ta thâo ƀuh kơ bruă ta kơ ngă. Čang jai ta dŏ hơdip ñu arăng pral anai ta dŭng dŭng. Čang jai ta hmâo pran anai, jua anai ta dŏ thâo hiăp. Čang jai ta dŏ mơdrah anai ta dŏ hmâo tơlơi mĭn lu. Samơ̆ ƀrư̆ thŭn tha. Drơi jăn ta dŏ klĭ klăng ta ñot, mơta ta mơmŏt, laih dơ̆ng bah jơlah ta. Ñu ƀu djơ̆ tui hlâo tah, anŭn gleh yơh mĕt wa. Anŭn rơkâo khăp pap abih bang mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang khăp yang ah Jrai New Free mơčih tơlơi yet lĕ. Mơ̆ng mơnit mông ƀing đung grăp hrơi mông dơ̆ng tơlơi yet lĕ anai. Bơni ta ƀăn anih ƀơi.